David. Heledd. David. Heledd. Ni'n amlwg yn nabod yn gilydd bellach. De'n wir. Erbyn y diwedd, maen nhw wedi dod, maen nhw wedi mynd, a maen nhw wedi dod eto i ni'n barod am Prif Bencampwriaeth y Ffair Aeaf 2024. Y goreion yn erbyn y goreion. A mae dipyn o gyffro, wel, los o gyffro yma erbyn hyn. So, y Prif Bencampwriaeth, pawb yn awyddus i weld pwy fydd yn codi'r y tlws na ar ddiwedd y ddeuddydd o gystadlu yma yn y ffair. Atgoffa ni eto nawr, pwy sydd wedi dod yn ôl a dychwelyd i ddod yn erbyn i gilydd? Mae'r 4 bryd Cymreig wedi dod yma i gystadlu. Mae'r ceffyl lliw buddigol, a'r ceffyl rhanfryd, a'r ceffyl chorein wrth gwrs wedi cael ei ennill gan yr un cystadleuedd. Felly, dim ond y 7 sydd gyda ni, blaenau ni, o 6, yn hytrach na'r 7 ddylai fod yma. Y beirniad am y tro olaf yn hyn yn y Ffair Aeaf, mae'n enw gwbl gyfarwydd, yn wyneb cyfarwydd ac yn dipyn o berson yn dwi. Brenhines y myd merlod a'r cobiau Cymreig, Doreen Jones, Brydfa Synod, gellu hen tel garreg ger Llandysil. Ac Doreen wrth gwrs, dyn ni ddim angen rhoi intro bach iddi, achos mae pawb yn ei nabod i, ond yn reiddiol o ardal Aberhonddu, yn merch i Gwyn ac Ithwen Price, Brydfa Dyryn, ac wrth gwrs mi oedd ei rhieni hi yn blaengar iawn yn y gymdeithas. Ac wedyn wrth iddi briodi, Cerdyn Jones wrth gwrs, fe symudodd hi i Talgarreg, a dechrau magu ceffylau a merlod a cobiau Cymreig dan enw Synod. Ond mae Doreen yn falch iawn o'i wreiddiau yn Sir Frycheiniog. A wedi bod yn bridio ers dros 100 mlynedd? Do. Ac yn yr amser yna wedi cael llwyddiant ysgubol gyda'r adran A, yr adran Ec yn bennaf, ond yr adran D hefyd. Ac yn aml iawn, mae'r arian mae Synod wedi werthu, wedi torri record. Wel, mae'r gwaed, mae yna demand, gymaint o demand i'r gwaed o Synod, bod nhw wedi just topio'r seli yma ar sawl eschlysur, Synod Robert Black, just off top of hen, Synod Robert Black am 11,000, Synod Rambo 10,000, Cesig Athena a Nutkin a 6,000 yr un, ac hefyd yna Boles bach ddi, Synod Relegance adran Ec wedi wneud arian mawr yma dros y blynydde. Rhyfeddol. Ond mae'r record sydd gen, Brydfa Synod yn dangos yma yn y sioe frenhinol, yn aruthrol. Rhaewyr Rocket, adran A, oedd yn enwog iawn, wedi bod yn pencampwr yma yn 85 ac 88. Synod William, sef sylfaen yr adran Ec mewn ffordd, wedi datblygu'r bryd yn oes ei hun. Synod Roger, Reagan, Rum Punch, Ringlets Last a Synod Lady Lilian i gyd yn enwau gyfarwydd iawn i ni. Felly mae'r un ola wedi dangos dim mlaen y beirniad. Mrs Doreen Jones, the final exhibit, has done the individual display for our judge of the Supreme Horse Champion here at the Winter Fair, Mrs Doreen Jones of the Synod Stud. Un cerddediad nawr o amgylch y cylch ei weld unwaith eto mwyn sicrhau ei bod yn gwneud penderfyniad wrth gwrs mae hi yn wir yn hapus again. So we here see, ladies and gentlemen, the final walk around of our champions here at the 2024 Winter Fair. Heading up, we have the Section A, judged yesterday. Following, we have the champion of the Welsh Parpred and the Felly sport wrth i ni horses. edrych am y tro ola ar y ceffylau, a'r creaduriad bendigedig sydd wedi dod nôl i'r cylch i gael ei goroni yn Brif Bencampwr y Ffair Aeaf yn 2024. Mae'n gyfle i ni i werthfawrogi unwaith eto, a falle i roi rhyw benderfyniad yn hunain ar pwy bydden ni'n dewis. Mae'n dechrau poethi yma wat, tydi. Mae'r bencampwriaeth yn un arbennig, os ydyn ni'n fodlon mynd â unrhyw un ar anifeiliaid yma adre. Mae'r safon yn arbennig, a mae'n braf cael gweld gymaint o anifeiliaid safonol yn dod i'r brig yma yn y Ffair Aeaf.
Mae'n anodd, mae'n broblem plesurus bron y bod yn dwi i Mrs Doreen Jones fyny sy'n beirniadu. Rydym yn ddiolchgar iawn hefyd i nofwyr Prif Bencampwriaeth Cer amdani, Helen. Wi mynd i weid HSBC, Hattrel Strumblehead. Sponsors of the Winter Fair from the very Gyda beginning, Eirig 34 Einon. years. Dewis da iawn. Welsh Government. Enillodd ddoi bencampwriaeth wrth gwrs. Dyna pam, ys fel e? And we congratulate Neu le wi mynd i her fynd. on her recent marriage. Ddim ti ti. Llongyfarchiadau unwyr. And also we have the sponsors. Dwi yn mynd... And we also welcome Angela Crow on behalf of HSBC. Felly dyma ni, gyfeillion, pryd yw eich ffefryn chi o ni. A dyna pob un yn ni ein ffefryn wy'n siŵr, but today, Allai'm dewis although we all might Helen, have wir our yn stryglo. favourite, it's Mrs Doreen Jones of the Tria. Sioe Och, that chooses her own champion here today. David, yr adran ba? iawn. Neu'r adran ec? Neu'r adran ba? Byddai'n hapus pwy bynnag fydd yn ennill, Wrth cofio gwrs, Helen. na'r pwynt. Also Dyna'r in the ring pwynt. we have for the prize giving. Ond Doreen we Jones had, yw'r ddynesydd yn the dwys a mae hi president's yn blaen i ni. Mrs Brenda Jenkins in for Yn the yr, Welsh Championship. Glas And we tywyll have the president a'r het himself air. here for the horse. Yn cael y Supreme cipolwg Horse ola Champion. ar bob un o'r cyffelau. Mae hon yn I think he's benderfyniad been enfawr. avidly Pa looking un for- o'r creaduriaid looking at the sheep and the bendigedig yma cattle, but, fydd he's yn now cael ei looking at goroni the yn horse brif championship bencampwr here at the Winter 2024 yn y We do Ffair thank Aeaf. Mr and Mrs Jenkins for their work during the Ceredigion feature count here. Wel, mae I know Doreen this is your Jones yn final event, gyfynod but I hope you yn have person enjoyed it. profiadol, Byddwch chi wedi mwynhau yn yr digwyddiad brydwraig yma o fri. yn y Ffair Aeaf. Ac yn dachrau yn lot o barch am myd y cyffylau. Wyt ti'n mynd am yr adran be? Wi mynd am Hattrel Strumblehead, enillodd ddoi bencampwriaeth. Ond pa un fydd yn mynd â hi? I ni eiliadau oedd ar ganfod. Wel, mae 'na Pwy trafod sy'n efo mynd i Stewart. fynd? Mrs Jones yn siarad â'i Prif Steward. Mr Sam Price. Heledd, ma' 'na Mrs densiwn Jones ma. speaks to her Chief Steward here, Sam Ti Price. braidd, mae pawb yn dal i anal. Guarding who will take the supreme Pawb yn horse. cnoi gwefusau. Felly yn mynd â hi mae'r Cobyn Cymreig. Wel, dim un o'n i, David, hon yma. Na! Mae hi sydd yn mynd â Prif Bencampwriaeth y Ffair O'r Aeaf. adran de, a tha hi. A'r Sgil Wobr A Hattrel Strumblehead yn mynd ar Gil Wobr Helen. A hefyd Bencampwr y Ceffylau Chwaraeon. Congratulations indeed to the Welsh cob who takes the supreme horse here, number 2523. A chi'n gweld ymateb y teulu, dyma beth mynd i olygu. Cymaint o waith, cymaint o benderfynu, cymaint o gynllunio, a gwerth yr holl waith caled. Wel, llongyfarchiadau mawr. Mae di dal sylw ers iddi do fewn i'r cylch yn gynharach. Ac coedwig ddi, Princess Rosia, Prif Bencampwr y Ffair yma yn 2024. The reserve champion won a championship yesterday. And today, the winner of the Welsh... Well, Gareth, what an afternoon. Oh, I tell you, it's I can't put into words what it means to me, to be honest, and obviously Kerry and the owners of it. Well, It's lovely. we managed to catch them on camera. There was a lot of celebrating. They were absolutely delighted. Oh, I'm sure it is. I hope Simon gets the champagne in later now. As a producer, obviously, it's a very busy year. Yeah. What does it mean to finish it off like this? Oh, it's brilliant. You can't put into words what it means. It's a big accolade to have, and you know, it's just good to keep producing winners and taking pride in them. It means a lot. It makes half the difference when you've got the goods as well. Oh, definitely. Yeah, fair play. She's a lovely filly, and she's so kind as well. Well done. Winter Fair, Supreme Champion. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. Thank you. Coedwig fi, Princess Rosia. Felly diolch yn fawr iawn i chi. I would also like to extend the Society's A fydd y little ddathlu'n thanks coedio'n hyn o to the Assistant Honorary Director of the Horse Section, Mr Chris Davis, and all his stewards. They have worked tirelessly throughout the 2 days to ensure that the classes run smoothly
The steward did well, and indeed all the call down stewards in addition. Diolch yn fawr iawn yn wir i stewardydd sydd wedi weithio drwy gydol y 2 diwrnod yn gwerthfawrogi cyfraniad yma i'r Gymdeithas. Therefore, ladies and gentlemen, please put your hands together to the supreme champion of the Royal Welsh Winter Fair 2024, number 2523, Coedwig Ddu, Princess Rosia. Congratulations indeed. Mae'r chwys yn adrodd stori o lwyddiant ysgubol. Prif Bencampwr y Ffair Aeaf yma yn adran y Ceffylau 2024. Eboles blwydd yr adran dy, Coedwig Ddu, Princess Rosia. A fydd na ddathlu yng nghoedion heno. Gobeithio i chi fwynhau